Паян Шупашкарти Олимпийский стадионта ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ уҫӑлчӗ. Кунта ҫӗршывӑн 60 ытла регионти 800 спортсменпа тренерӗ хутшӑнӗ. Вӑл ҫурлан пиллӗкмӗшӗччен пырӗ. Ӑмӑртусене уҫакан уява Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Чемпионат тупӑшӑвӗсем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Чӑваш Ен чысне 21 спортсмен хӳтӗлӗ. Вӗсенчен пӗри – Олимп резервӗсен пӗрремӗш спорт шкулӗн спортсменӗ Олег Ильин. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев аллинчен Раҫҫей спорт мастерӗн удостоверенине илчӗ. Михаил Игнатьев Раҫҫей чемпионачӗ пуҫланнӑ ятпа пурне те саламланӑ май ҫак ӑмӑрту тӑваттӑмӗш хут пирӗн патра иртнине палӑртрӗ. Мӗншӗн пире шанаҫҫӗ? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн чӑваш халӑхӗ питӗ ырӑ кӑмӑллӑ. Пирӗн хӑнасем валли, спортсменсем валли пӗтӗм майсем туса паратпӑр. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш, чӑваш халӑхӗ ӗлӗкрен авалтан спорт вӑййисенчен илсессӗн ҫӑмӑл атлетикӑпа туслӑ пулнӑ. Пирӗн чӑваш халӑхӗнчен тухнӑ Олимпиада чемпионӗсем, пӗтӗм тӗнче чемпионӗсем пирӗн халӑх хушшинчен тухнӑ. Виҫҫӗмӗш, ҫӑмӑл атлетика спорчӗ вӑл паянхи куна хаклӑ спорт мар. Ҫавна шута илсе пире Раҫҫей Федерацийӗ ҫӑмӑл атлетика федерацийӗ шанать, Раҫҫей Федерацийӗ спорт министерстви шанать. Ҫакӑ виҫӗ кунта эпир пӗтӗм вӑя хуратпӑр. Ҫак чемпионат уяв, спорт вӑййи пултӑр. Пирӗн республикӑна хӳтӗлекен спортсменсен шутӗнче шӑчӑпа сикекен Анжелика Сидорова, сӑнӑ ывӑтакан Марина Максимова, чӑрмавсем урлӑ чупакан Людмила Ремеслова, 5000 ҫухрӑма чупакан Елена Наговицына тата ыттисем те. Ӑмӑртусенче ӑнӑҫлӑ хутшӑннисем Раҫҫей Федерацийӗн пӗрлештернӗ командин йышӗнче тӗнче чемпионатне хутшӑнӗҫ. Кӑҫал вӑл ҫурла уйӑхӗн 22 30-мӗшӗсенче Пекинра иртӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов.